Pablo Neruda. Pesma Staljingradu. Noć je kad zemljoradnik spava, budi se i zaranja u tamu svoju ruku, u svanuće pitajući: Zoro, sunce jutra, svetlo dana što predstoji, reci, da li još uvek najčistije čovečanske ruke brane zamak časti? To mi, Zoro, reci, da li čelik sa bojišta tvog slama moć tu? Da li svaki je još na svom mestu? Da li je i grom na svom mestu? Reci, zemljoradnik kaza, ne sluša li zemlja kako kaplje krv crvenih heroja u veličanstvenosti ove noći zemaljske? Reci, da li je drvo podno neba još? Reci, da li još barut u Staljingradu ječi? A mornar sred mora zastrašujućeg gleda, tražeći među maglovitim sazvežđima jednu crvenu zvezdu užarenog grada, ispoznaje u svom srcu tu zvezdu što plamti, tu zvezdu od ponosa njihove ruke bi da taknu, tu zvezdu od plača njihove oči salivaju. Grade, zvezdo crvena, govori čovek, a i more. Grade, stišaj svoje munje i sklopi teška vrata, zatvori, grade, znameniti okrvavljen lovor svoj, a noć neka se trese u senovitom sjaju tvojih očiju iza planete od mačeva. Španac se Madrida seća govoreći: sestro, odupri se, prestonice slave, odupri se. Sa tla se uzdiže sva prolivena krv Španije i zbog Španije ponovo se diže, a Španac kraj zida za streljanje pita: živ li je Staljingrad? A tamo u zatvoru je niz od rupa crnih, to urezano u zidove ime tvoje, a Španija se trese sa krvlju tvojom i mrtvima, jer si joj, Staljingrade, dušu svoju položio kad Španija je izrađala junake ko tvoje. Ona poznaje samoću, Španija, kao danas, Staljingrade, što ti svoju znaš. Španija je kandžama svoju zemlju poderala, dok je Pariz bio lepši nego ikad. Iskrvarila je Španija bezbrojne izdanke svoje krvi, dok je London, kako reče Pedro Garfias, doterivao svoje travnjake i labudova jezera. Danas to već znaš, ti devo krepka. Danas već ti je, Rusijo, znana studen i samoća. Kad hiljade haubica srce ti razara, kad zločinački i otrovni škorpioni Staljingrade hitaju da utrobu ti razdru, Njujork igra, London promišlja, a ja kažem merde, jer moje srce ne može više. I ne mogu naša srca, ne mogu u tom svetu što ostavlja svoje heroje da umiru sami, ako ih ostavite same. I po vas će jednom doći, ako ih ostavite same. Vi želite da život u grob sam utekne i osmeh ljudski da izbriše ta ogavnost i ta golgota. Zašto ne odgovarate? Zar još mrtvih vam dosta nije na istočnom frontu dok ne ispune potpuno vaše nebo? Al onda znajte da samo pakao vam sledi. Svet je umoran od malih podviga, kako su na Madagaskaru generali herojski ubili 55 majmuna. Svet je umoran od jesenjih sastanaka koje još uvek predvodi
jedan kišobran. Grade Staljingrade, ne možemo doći do zidina tvojih, daleko smo. Mi smo Meksikanci, mi smo Araukanci, mi smo Patagonci, mi smo Gvarani, mi smo Urugvajci, mi smo Čileanci, milioni smo ljudi. Srećom imamo u porodici još rođaka, ali još uvek nismo došli da branimo te mati. Grade, plameni grade, odupri se dok jednog dana ne dođu Indijanci, brodolomnici, da dotaknu ti zidine sa poljupcem sinova što na dolazak čekaju. Staljingrade, još uvek drugog fronta nema, ali nemoj pasti, iako gvožđe i vatra danonoćno razdiru te. Čak i ako umreš, živi, jer za ljude smrt već ne postoji. Oni moraju nastaviti borbu s tog mesta gde padnu, dok pobeda ne bude u tvojim rukama, iako su izmučene i izrešetane i samrtne, jer neke druge crvene ruke, kada vaše budu presahnule, posejaće svetom kosti tvojih heroja, da seme tvoje zemljom posvuda iznikne. Pisao sam o vremenu i vodi i pisao o nebu i sadu, opisivao bol i njene čudi. Sad pišem o Staljingradu. A čuvala je draga sa maramom tom gromku ljubav moga slada, no srcu mom već sad je dom u dimu i sjaju Staljingrada. Dodirivah sa rukama svojim vel svitanja poražajnog jada, sad dotičem dan života što rađa sunce Staljingrada, a znam da se mladim perjem preodeva staro, poput krila sputanog labuda razvezuje let, taj gorki bol što peva, ljubavi je krik zbog Staljingrada. Moje srce, kom ja hoću dajem, i za hartije krasne nisam hodio, za mrtvo slovo od mastila nehajem, da pevam o Staljingradu sam se rodio. Moj glas je umirao sa velikima, skrhan među stopom svake zgrade, moj glas ječi ko zvono na vetru, gledajući tvoju smrt, Staljingrade. Dok američki borci sada svetli su i tamni od granate, u pustinji zmiju gaze, ti sam nisi Staljingrade. Francuska se starim barikadama vraća da besno zastave posade za tek prolivenim suzama, ti sam nisi Staljingrade. A oni lavovi Engleske, što sa mora sam uragan grade, kandžama po kopnu zarivaju otiske, ti sam nisi Staljingrade. Danas, pod vencima tvog iskustva gorkog, gde se kosti pohranjenih hlade, podrhtava i kost poginulih, što tu stadoše, Staljingrade. Tvoj je ponos od plavog čelika, tvoje kose sveta su ograde, tvoj bedem od izdeljenog hleba i granica ti mračna, Staljingrade. Tvoja je otadžbina od čekića i logora, a krv po tom belom sjaju pade. Staljinov pogled uprt je ka snegu, što ispisan je tvojom krvlju, Staljingrade. Odlikovanja
su tamo kud su tvoji pali, spustivši ih na grudi, te grude pregažene i drhtavica kud se roji pred životom i smrću, Staljingrade, tu duboku krepost iznova si dala čovečijem srcu ostalom bez nade, sa podmlatkom crvenih kapetana izniklih iz tvoje krvi, Staljingrade. Nada je kud promalja se cvat u gori, što izrađa krasne vinograde i gromkim jekom puška ori reči prosvetljenja, Staljingrade. Toj kuli na uvisini je začetak, kameni oltari na koje krv pade. Branitelja tvojih zrelosti i metak, dece tvoje puti, Staljingrade. Srčani orlovi tvog kamenja, kovanice iz nedara tvojih, nebrojenih suza opraštanja i talasa od ljubavi, Staljingrade. Kosti od ubica teško ranjavanih, okupatora kapaka sklopljenih i osvajača pokuda razbežanih pred tvojim sevom, Staljingrade. Oni što su pred kapijom poginuli, hrlili u vode Sene kao u paradu s pristankom na ropstvo, zadržali su se u Staljingradu. Oni što su pragom zlatnim u suzama muklim i beznađu prošli gazeći ranama ratnim, umrli su u Staljingradu. Oni što u grčkoj špilji stalaktite pljuvali su, od kristala krnjene ograde i njenu klasičnu plavet umanjili. Gde su sada, Staljingrade? Oni što su Španiju spalili i razorili, stavljajući srce njeno u lance i jade, srce majke hrasta i ratnika što su se borili pod tvojim nogama trule, Staljingrade. Oni što su u Holandiji i vode i lale i kaljugu i krv mešali u padu i sukavši sablju i bič, sad spavaju u Staljingradu. Oni što su jedne norvežanske noći bele, ko urlikom šakala ka stadu, spalili ledom skovano proleće, zanemeli su u Staljingradu. Vetar nosi tebi u čast ono što će se pevati i što se pevade, u čast tvojim majkama i deci i unucima tvojim, Staljingrade, čast borcima iza magle zašlim, čast komesaru i vojniku sada, čast je nebu s mesecom izašlim, čast je suncu Staljingrada. Čuvaj mi deo te silovite pene, čuvaj mi jednu pušku, jedan plug mi čuvaj i neka sahrane kraj mene jedan klas crveni iz tvoje zemlje, pa nek znaju, ako iko sumnja, da sam umro voleći te i da si me volela, nek znadu, iako se s tobom nisam borio u ratu, ostavljam tebi u čast ovu tamnu granatu, ovu ljubavnu pesmu, Staljingradu. Treća ljubavna pesma Staljingrad. Staljingrad, tvoja užarena krila leta sa belim zgradama uzdižu se ko bilo koji grad. Ljudi žure na posao. Jedan pas gluvari, jednoličan dan. Jedna devojčica u trku s papirom u rukama. Nema zbivanja, samo Volga odmiče tamnim tokom. Jedna po jedna kuće ponikle sa ljudskih grudi,
I povratile se poštanske marke, sandučići, drveće, navratila se deca u škole, ljubav se povratila, majke izrodile, trešnje se vratile na grane i vetar na nebo. A onda tu je, ista, bez sumnje, ulica, ugao, metar i centimetar u kom je naš život i smisao svih naših života dobijen krvlju. Ovde je prerezan čvor što je pridavio grlo istorije. Ovde se zbilo. Ako deluje nestvarno da možemo da hodamo ulicom i vidimo devojčicu i psa, da pišemo pismo i šaljemo telegram, možda i upravo za sve to, za ovaj sasvim običan dan i svaki drugi, za ovo blago sunce u miru među ljudima, vojevana pobeda ovde, u istom pepelu ove svete zemlje. Hleb današnji, knjiga današnja, tek jutro zasađen bor, listava avenija tek izašla sa lista po kom je inženjer skicirao vođen vetrovima rata, devojčicu koju prolaziš, psa kog mimoilaziš po jednoličnom danu, a i čuda svekolikih, čuda od krvi, partijskih i čeličnih čuda, čuda našeg novog sveta. Grana bagrema sa bodljama i cvetovima, kud bi na svetu, kud osjećao opojniji miris, ako ne na ovom mestu gde je svaki bio zatret, na kom je palo sve osim čoveka, čoveka današnjice, sovjetskog vojnika. Aj, opojna grana, mirišeš ovde dražesnije no svak proleća redom, ovde mirišeš na čoveka i nadu, ovde grano bagrema nije mogla da proždre te vatra, pa ni sravni smrtonosni vetar. Ovde si se svakim danom rađala, a da nikad mrtva nisi bio. I danas kroz tvoj miris neprekinuto ljudskom se probija jučerašnjica i današnjica. Opet će vratiti večnost procvetom. Ti si poput fabrike traktora. Danas iznova cvatu veliki mehanički cvetovi što će proći zemljom da bi se rasejano seme umnožilo. I fabrika je bila prah, ulubljenog gvožđa, pena od rata krvava, ali njeno srce nije posustalo, već je učilo da umre i ponovo se rodi. Staljingrad je naučio svet uzvišenoj lekciji života. Rađanju, rađanju, rađanju i rađao se umirući, pucajući, rađao se, posrtao i iznova ustajao sa gromom u rukama. Noću, kobno krvareći, dok pred zoru mogao je krv da daje svim gradovima sveta. Iščezavao je sa crnim snegom i sva ga smrt prekrivala, a kad si ga ti gledao da vidiš kako gine, dok smo oplakivali njegov krah, on nam se smešio. Staljingrad se smešio. A sada smrt je potisnuta. Samo po neki zid, po neko gvozdeno ulubljenje, bombardovano i iskrivljeno, samo po koje lice, po koji ožiljak ponosa. Sve je vidljivo danas, mesec i prostranstvo, odluka i belina. I u visini jedna grana bagrema, listovi, cvetovi, oštre bolje, prekrasno proleće Staljingrada, nepobediv miris Staljingrada.